Лӕг кӕми райгуруй, ечи бӕстӕн ӕносмӕ исуй адгин ӕма хъазар. Нӕ радон равдист уедӕгти ӕртги архайӕг Сабанти Казетта Малий кизгӕ дууинсӕй анзей фулдӕр Иристони нӕ цӕруй. Фал алли анз дӕр ӕ райгурӕн бӕстӕмӕ бабӕрӕг кӕна, уомӕн уӕн нӕййес. Мне ночами нередко снится, в каких бы ни было я краях, мой синий город, моя столица, Владикавказ. Куддӕр Иристони зӕнхӕбӕл исӕмбӕлун уотӕ зӕрдӕ уӕриккау фӕккафуй. Уой туххӕй ма ами адгинӕй уӕлдӕф дӕр, ӕрдзӕ дӕр, адӕм дӕр, цума ӕппундӕр нӕ рандӕ ардигӕ уотӕ. Берӕ фӕсарӕн бӕсти адтӕн, еуинсӕйӕнцӕ, фулдӕр кӕд нӕ нцӕ, уӕд, фал уӕддӕр Иристони хузӕн ба нӕййес. Иристони хузӕн адгин зӕнхӕ ба некӕми ес. Советон Цӕдеси рӕстӕги Цӕгат Иристони сӕйраг сахар хундтӕй Орджоникидзе. Еци рӕстӕг нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуидӕ берӕ туристтӕ ӕма бӕлццӕнттӕ. Иуазгути исбоц кӕниуонцӕ ӕма син берӕ цӕмӕдесон ӕрмӕг радзориуонцӕ нӕ горӕти экскурсити ӕма бӕлццӕнтти бюрой косгутӕ. Сӕ еу адтӕй Сабанти Казетта дӕр. Экскурси куд ӕмбӕлуй, уотӕ саразун ӕнцон гъуддаг нӕ адтӕй, фал Сабанон дӕс анзей ӕндӕргъчи хъазуатонӕй бафӕллой кодта ӕ уарзон кустуати. Казетти хӕццӕ ӕрзилдан нӕ горӕти рӕсугъд рауӕнтӕбӕл, зӕгъун ӕмбӕлуй, е ригон бонтӕ ин ӕ зӕрдӕбӕл ӕрлӕуун кодтан. Горӕт хуарз зонун, фиццаг категори мин адтӕй, уӕдта вымпел дӕр мӕмӕ адтӕй лучше по профессии, айдагъ горӕт нӕ, фал иннӕ фалдзостӕ дӕр, кӕмттӕ ӕндӕртӕ. Тифлисмӕ дӕр цудан, Ереванмӕ дӕр цудан, Пятигорск, Кисловодск, берӕ маршруттӕ нин адтӕй. Туристтӕ дӕр хъӕбӕр берӕ адтӕй. Уой туххӕй ма всесоюзный маршруттӕ ка нцӕ, хе етӕ цудӕнцӕ Орджоникидзебӕл. 72-й, 42-й, берӕ маршруттӕ. Мӕнӕ фӕцӕйцӕун унгти ма сӕ ӕргъуди кӕнун. Читӕ дзурдтон, куд дзурдтон, ма мӕ зӕрдӕбӕл ӕрлӕуунцӕ. Уӕхӕнттӕ дӕр адтӕй ма Германийӕй ка ссӕуидӕ, етӕ мӕнӕ тугъд кӕми адтӕй, уӕхӕн рауӕнти сӕ рахон-бахон кодта ма син дзурдтан, ма еуӕй-еутӕ еутӕ мӕ къох ами фесафтон, ами байзадӕй, зӕгъгӕ, мӕ къах ами байзадӕй, мӕнӕ Гезале фалдзостӕ тугъд ку адтӕй, уӕд. Фӕсарӕйнаг иуазгутӕ дӕр нӕмӕ хъӕбӕр арӕх цудӕнцӕ. Ӕма син е зӕгъианӕ: Welcome to our republic! Welcome to Ossetia! Бӕлццӕнттӕ Иристонмӕ ку ссӕунцӕ, уӕд ӕнӕмӕнгӕй ардӕмӕ сӕ ӕрбахонунцӕ мӕнӕ Терки билӕмӕ. Терек воет, дикий злобен, меж утесистых громад, бури плач его подобен, слезы брызгами летят. Суннитский мечеткӕй пусулмон адӕм хеуой исаразтонцӕ революций размӕ. Муртаза Мухтаров ка адтӕй, нефтепромышленник Бакуйӕй, адтӕй дигорон шахс, адтӕй генерал Туганович шахс, Елизавета кизгӕ. Гъе уомӕй рӕсугъддӕр силгоймаг ӕвӕдзи Иристони нӕ адтӕй, мӕхе уой ӕрхудта, ма балӕвар кодта ӕхца, цӕмӕй ами мӕзгид исаразонцӕ Иристони. Ӕма еугур пусулмон адӕм нур дӕр цӕунцӕ ардӕмӕ ковунмӕ, корунцӕ, ӕма син Хуцау ӕнхусгӕнӕг уӕд. Берӕ адӕм цӕун райдӕдтонцӕ туристтӕ, ма экскурсоводтӕ дӕр фӕффулдӕр ӕнцӕ, бӕлццӕнттӕ дӕр фӕффулдӕр ӕй нӕ горӕти, нӕ республики, ӕма мин е хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй. Подруга древняя моя. Хорошо не Ты вчера вязала? Да, всю ночь сидела, делала. А, поэтому ты ночь не спала. Да, да. Когда мы познакомились, это после того, как я пришла в бюро путешествий работать, а она уже там работала. Ну, поймать ее было невозможно. С одной горы на другую, с одной экскурсии на другую. Когда мы, наконец, смогли бы вместе встретиться после наших поездок, то в одну сторону, то в другую сторону нашей республики и за пределами, то мы отмечали начало сезона, когда к нам начинали заезжать туристы. А когда уже заканчивался сезон и мы садились на поезда, мы тоже отмечали эти даты. Ну, мы много проводили времени вместе, вместе ездили турпоездами. Она там была почти как массовик-затейник, но она человек, который за словом в карман не полезет и всегда с юмором, с хорошим таким юмором. Берӕ рауӕнтӕ уарзун нӕ сахари, берӕ рӕсугъд бунӕттӕ. Фал мӕнӕ Пушкинский сквер кай, ба хъӕбӕр рӕсугъдӕй, хъӕбӕр зундгонд скверӕй. Уой туххӕй ма раздӕр Пушкинӕн ӕ бӕрӕгбӕнттӕ райдайуонцӕ Маначи сквери 81 анз ку адтӕй. И вот ами адтӕй делегаци ӕнӕгъӕн Уӕрӕсей финсгутӕ, артиститӕ Лев Ошанин сӕ хецау уотемӕй иссудӕнцӕ. Ма цалдӕр бони сӕ хӕццӕ экскурситӕ кодтон. Ма кӕмттӕбӕл военно-грузинский дорога, уӕдта военно-осетинский берӕ рауӕнтӕ сӕмӕ фӕлластан, ма син бавдистан Иристон, куд рӕсугъдан, куд дзӕбӕхан, гье уой. Ма ду дӕр дан ӕмдзӕвгитӕ финсис, зӕгъгӕ, Лев Ошанин уотӕ. Ма ӕз нӕ финсун, чи финсун. Мамӕ уӕддӕр бакӕсун кӕниуонцӕ ме мдзӕвгитӕ, уонӕн дӕр бакӕсинӕ. Уӕдта Лев Ошанин соцсети адтӕй уӕхӕн газет, уоми ниффинста: «Сабанова Казета покорила нас своей любовью к Осетии, и она знает Лермонтова лучше Ираклия Андроникова». Ниффинста. Вот там мое пригласительный был ниффинста. Я сказал Казете молодой: будь как Ардон, ты бешеной водой. А Владимир Дагуров, он кандидат медицинских наук, врач и московский поэт. Балӕвар мин кодта ӕмдзӕвгӕ «Пушкинский вальс». Ма йбӕл ниффинста: «О ты, прекрасная Казетта, твоя душа, мечта поэта, будь как Натали ты Гончарова, которой Пушкин очарован». Сабанти газети дессаги адӕймагӕй ӕй федауцӕ, кӕстӕртӕн дӕнцӕ, алкедӕр ӕ цард куд гъӕуама араза, хеуой фӕййинун ӕнгъезуй газети цардбӕл. Газетӕ Мӕскуй цӕргӕй, хъӕбӕр ӕновудӕй ӕ фидтӕлти зӕнхӕбӕл. Алли анз дӕр мӕнӕ бӕнтти фӕккӕнунцӕ Нари нӕртон Сосланӕн кувд, табу ин уӕд, агъазгӕнӕг уӕд не гасемӕн дӕр. Ӕма уӕхӕн анз на адтӕй, ӕма газетӕ кувди кӕд на адтӕй. Ӕ муггагбӕл дӕр ӕй хъӕбӕр ӕновуд. Сабанти муггаг зундгонд муггаг ӕй. Сфӕлдистадон адӕн сӕмӕ хъӕбӕр берӕ ес. Ес сӕмӕ ахургӕндтӕ, ес сӕмӕ хузӕгӕнгутӕ, ес сӕмӕ заргутӕ. Сабантӕ еугурдӕр рацудӕнцӕ Нари гъӕуӕй. Нур Дур-Дури ка цӕруй, Дигарай ка цӕруй, е фӕсарӕнти дӕр нибберӕ цӕруй, Бельгий дӕр цӕрунцӕ Сабантӕ, ма еугурдӕр рацудан хеуордигӕй. Цӕмӕдес балцӕ искодтан Казеттӕн ӕхе царди фӕндагбӕл дӕр. Сабанти Малийӕн Казетти фидӕн адтӕй дӕс сувӕллони. Фондз кизги ин байзадӕй ӕ фиццаг бийнойнагӕй, фондз ба ма ин рацудӕй ӕ дуккагӕй Хосироти Евӕй. Мали куста ӕхсӕвӕй ӕма бонӕй дӕр, цӕмӕй ӕ берӕ бийнонти хӕсса, арӕх фӕццӕуидӕ фиййау ӕ комбӕстӕн. Нӕ фидӕ фиййау адтӕй, май арв ниццавта 58 годти. Ма нӕ хестӕр балфонджей хестӕр адтӕй Дзамболат, цудӕй ибӕл дӕс анзи. Кӕстӕрбӕл ба Тамерланбӕл ба анз дӕр нӕма цудӕй. Е уотемӕй байзадан. Ӕма нӕ мадӕ сфӕндӕ кодта Курттатӕмӕ раледзун пригородный районмӕ. Сабанти бийнонтӕ Курттати гъӕуи ӕрцардӕнцӕ хъӕбӕр кӕлӕддзаг хӕдзари. Уарун бон ку уидӕ, уӕд ӕндегӕй куд уаридӕ, уотӕ медӕгӕй дӕр. Фал седзӕргӕ сосӕ гъӕддух фӕллӕудтӕй ӕма ӕхуӕдӕг хӕдзарӕ кӕнунбӕл фӕцӕй. Мӕ мадӕ уӕхӕн хъаурӕгин силгоймаг адтӕй, бауӕрӕй дӕр, уӕдта ӕной дӕр уодигъӕдӕй. Уой туххӕй ма ӕ лӕги фондз кизги схаста, уони лӕгмӕ рарвиста. Хӕдзарӕн ин уӕхӕн лӕгъуз хӕдзарӕ адтӕй ма зӕгъӕнтӕ нӕййе. Е ма самандортӕ скодта, нӕ хестӕр ӕнсувӕр Дасанджи кӕбӕл цудӕй, е ин ӕнхус кодта амайунбӕл. Ма хӕдзари сӕр ба мӕ мади ӕнсувӕр Варон, е ин фенхус кодта сӕривӕрунмӕ ба, е зеу. Е уотӕ ӕхе къохтӕй хӕдзарӕ саразта. Дессаги ахургӕнӕг адтӕй. Фал царти уотӕ низзилдта, ма колхози цӕмӕй фулдӕр коса, ма ин ӕнцондӕр уа хӕссун сувӕллӕнттӕ ӕнӕгъӕуагӕ. Уой туххӕй ба дояркӕй бацудӕй колхозмӕ. Ма дояркӕй фӕккуста. Мӕ нана дессаги хуарз адӕймаг адтӕй, дессаги хъаурӕгин адӕймаг адтӕй, мӕхе еуеч хъаурӕ мӕ мадӕмӕ дӕр адтӕй. Уой туххӕй ма нӕуӕг пърӕстинӕ ку ламаридӕ, уӕд ин фӕсхъитӕуидӕ. Уӕдта ауӕхӕн бӕзгин джиккотӕ ибӕл адтӕй, даргъ джиккотӕ, бӕзгин джиккотӕ, рӕсугъд силгоймаг адтӕй. Ма ӕхуӕдӕг ӕ сӕр ӕхснун гъун адтӕй, ма ин ӕ хуӕрӕ Дженка хеййен ӕ сӕр нихснидӕ, ма ин хеййи ӕ сӕр ниффасидӕ. Нӕ равдисти хъайтари хӕстӕгдӕр ку базудтан, уӕд нӕ деси бафтудта ӕ берӕвӕрсуг искурдиадӕ. Минкъий кизгӕй, бӕрӕг адтӕй, казеттӕ хъӕбӕр сӕрӕн ӕма зӕрдӕргъӕвд ке ӕй, е. Театр, музыкӕ, хузтӕ кӕнун, кафун, зарун, ӕмдзӕвгитӕ финсун алчидӕр имӕ кастӕй устур цӕмӕдес. Нифсгунӕй ӕхе ӕвзурста алли гъуддаги дӕр. Скъола каст ку фӕцӕй газеттӕ, уӕд бӕлвурдӕй исфӕндӕ кодта режиссери дӕсниадӕ райсун, фал ӕ къохи нӕ бафтудӕй. Семья такая вся творческая семья. И мама была золотой человек. И дала всем им такое хорошее образование. Ну, Казета у нас вообще человек живчик, живчик. Нӕ мадӕ уотӕ, ӕз уин артисткӕ нӕ дӕн, уӕ фидӕ режиссер нӕ адтӕй, нӕ хӕдзарӕ театр нӕй, ма нӕ режиссер некӕми гъӕуй. Е уотӕ ӕнсувӕрӕй ниййардудта май рауадзӕ, зӕгъгӕ ма. Ма удта хемӕттӕ зон нӕ фидӕ фиййау адтӕй, ма еугурдӕр фиййаутӕ гъӕуама уон. Нӕ хестӕр ӕнсувӕр колхози ӕхе загъдау цӕргӕ-цӕрӕнбони уоми фӕккуста. Нецӕмӕй нӕ гъӕуагӕ уагъта. Хестӕр ӕнсувӕр ма ибӕл устур ихӕстӕ адтӕй. Куд фидӕнин нӕ адтӕй ма уой туххӕй. Ме нсувӕр ами мединститут фӕцӕй, ӕма Калининградмӕ рарвистонцӕ. Ӕма гъеуоми косгӕй байзадӕй. Дууӕ фуртей не ма еу капитан дальнего плавания, академи фӕцӕй морской академи, иннӕ фурт ба хузӕгӕнӕг. И кӕстӕр ӕнсувӕри ба ами беретӕ зонунцӕ Сабанти Тамерлан, режиссер, актер. Хортӕ ба авд хуӕремӕй ма еунӕг ӕз байзадтӕн рохсаг уӕнтӕ. Хуӕри фурттӕ мин берӕ ес, мӕ хуӕртӕй ма хе хъӕбӕр ӕнгон цӕрӕн, дзӕбӕх цӕрӕн. Газеттӕ каст фӕцӕй Цӕгат Иристони паддзахадон университети фӕсарӕйнаг ӕвзӕгти факультет, куста англисаг ӕвзаг ӕма литератури ахургӕнӕгӕй, уой хӕццӕ ба ма уӕлдӕр куд загътан, экскурсоводӕй дӕр. Бюрой косгӕй, цӕрдӕг ӕма рӕсугъд Саба номбӕл ӕ цӕстӕ ӕрӕвардта е мкосӕг Николай Михайлов. Цубур рӕстӕги фӕсте бай байагурдта ӕхецӕн цардӕмбалӕн. Михайлов Тикиндза адтӕн, Михайла Тикиндза дигоронау. Еумӕ кустан, е шоферӕй куста, ӕз ба экскурсоводӕй кустон. Ами службӕ кодта, ма финддӕс анзи ами байзадӕй цӕргӕ, мах ами базонгӕ ан. Ма удта нӕ цард ку байеу кодтан, уӕдта Сибирмӕ рандан, ма Сибири фондз ӕма инсӕй анзи фӕккустон, е дӕр фӕккуста, ма хе уоми исирӕзтӕнцӕ мӕ цӕуӕт дӕр. Мӕ хестӕр кизгуттӕ ӕнцӕ фазӕнттӕ, ма сӕ сӕ фидӕ дӕр не взурста, кӕчче-кӕчче, уой. Мӕн ахуӕн кингутӕ уагътон знакомство с английским стихах. Ма цӕмӕй ӕнцондӕр уа адӕймагӕн не гъуди кӕнунмӕ, ӕмдзӕвгитӕ мӕнӕ мӕнӕ Шифенсте посвящается памяти моей матери Сабановой Еве Генаевне. Адтӕй мӕхецӕн студий скъола англисагау ахур кодтон сувӕллӕнтти. Уӕдта университетти филиалти, Москвы университетти филиалти. Ӕмдзӕвгӕ ма цалинмӕ эти разукрашивать кӕнуй, хузӕ кӕнуй. Уӕдмӕ ба хе цалдӕр хатти бакӕсӕ ма нигъгъуди кӕндзӕй, кенӕ ба зартӕ, фулдӕр зартӕ нцӕ. Ма еу хатт разарджан, дууӕ хатти разарджан, е ма сӕ удта нигъгъуди кӕнунцӕ англисагау. Мӕхе методикӕ дӕр мӕнӕ Питерӕй дӕр иссӕуионцӕ ахургӕнгутӕ, методисттӕ. Ма мӕ фарстонцӕ, е куд дессаг ӕй минкъий сувӕллон ма е уотӕ раги райдайуй дзорун англисагау, атӕ-уотӕ. Ма зӕгъун, нечи дессагӕй изнечи скодтон. Раздӕр сӕ дзорунбӕл исахур кӕнӕ, дзорунбӕл, лӕдӕрунбӕл. Хеуӕттӕ кӕсунбӕл ма финсунбӕл. Хе уотӕ. Ма дигоронау дӕр хе минкъий сувӕллӕнттӕ чи дзорай, кӕдзосгин сӕ дзордзӕнцӕ. Ку раустуронцӕ, уӕдта се взаг нӕбал фӕххӕтуй. Ханты-Мансийский скъолати нур дӕр ма методикӕбӕл берӕ ахургӕнгутӕ косуй. Мӕнмӕ ка ахур кодта, ма ахургӕнгутӕ кӕссӕнцӕ. Хецау адтӕн клуб интернациональной дружбы на городе. Ма сувӕллӕнтти хӕццӕ архайдтон, уӕдта устуртӕн дӕр искодтон уӕхӕн клуб, клуб мира. Ма нӕ клуб бефӕрче нӕ город Нефтеюганск исӕй ӕнсувӕр джийнадӕ Америки город Джеймстауни хӕццӕ, уӕдта немуцаг городи хӕццӕ Джеймстаун Северный Дакоты. Уӕдта немуцаг городи хӕццӕ Анкум. Ма хъӕбӕр ӕнхус кодтонцӕ махӕн медицинский оборудование ка уой дӕр нӕ больницӕн балӕвар кодтонцӕ. Еуӕхӕн архайдтон. Уоми дӕр зӕрӕндтӕ дӕр ес, молодежь дӕр ес, ма раздӕр уотӕ мӕнӕ Иристонӕй ка цӕуидӕ, ма ка бацӕуидӕ ахур кӕнунмӕ, хеуони ӕрӕмбурд кӕнианӕ, ма син хеуоми фӕдздзорианӕ, куд даргӕй хе, куд ахургӕнгӕй. Сабанти газетти арӕх фӕууинӕн ес интернети хези. Аййев бакӕсуй нӕ финсгути ӕма поэтти уадзимистӕ адӕмон фольклорон ӕрмӕг. Газетӕ ӕй сфӕлдистадон адӕймаг. Хонхи райгурдӕй, Нари гъӕуи. Ӕма ӕ фидтӕлтӕй ци дессаги сфӕлдистадӕ фегъуста, кадӕнгитӕ, ӕмбесӕндтӕ, хеуони ниффинста аудио хузи ӕма сӕ итауй нӕ адӕни ӕхсӕн. Кӕстӕр фӕсевӕд уордиги есунцӕ сӕхецӕн дессаги гъӕздуг ӕрмӕг. Аивад хестӕртӕй цӕуй, алчидӕр уӕдта бийнонтӕй цӕуй, ӕма нӕ фидӕ дӕр хъӕбӕр дзӕбӕх зардта. Нӕ фидин сувӕри биццеу Будзула Хаджумар ка е дӕр нӕ фидӕй ахур кодта зарунбӕл дӕр, уӕдта ин ӕ зартӕ дӕр кодта, уӕдта ӕ гъӕлӕс дӕр нӕ фиди гъӕлӕси хузӕн ӕй. Е уотӕ дзурдтонцӕ ма дзорунцӕ, ка гъуди кӕнуй, етӕ. Нӕ мадӕ дӕр дзӕбӕх зардта, нӕ мади мадӕ дӕр хъӕбӕр дӕсни адтӕй. Уотӕ зӕгъуонцӕ, Хосроти уахъӕра, зӕгъгӕ, еу гъӕуи кӕронӕй ку низзаридӕ кенӕ ку нигъгъарӕнгӕ кӕнидӕ, уӕд ин нӕ гъӕумӕ игъустӕй. Еуӕхӕн иде гъӕлӕстӕ сӕбӕл адтӕй. Ема мах дӕр ӕвӕджи хеуонӕй райстан ма ме нсувӕр кай мӕнӕ дохтур, е итальянский иде ресторани Москвй ма кизги киндзӕхсӕвӕри ку низзардта, уӕд ракалдӕнцӕ еугур косгутӕ дӕр, поварӕй зӕгъӕ, ӕндӕрӕй зӕгъӕ, ракалдӕнцӕ. Мах, дан, фегъустан заргӕ фӕззӕгӕ хеуотӕ заргӕ ба нӕма фегъустан. Ма, дан, артисттӕй. Ма зон артист нӕй. Артисттӕ фарсмӕ бадун ма ин зӕгъун, фӕрсаг кӕнуй, е ба зӕгъун дохтурӕй. Ма ибӕл хеуотӕ ниттесунцӕ. Раргом ма уин кӕнӕн газеттӕн е еу искурдиадӕ. Е ригон бонтӕй абони уӕнгӕ финсуй ӕхуӕдӕг дӕр ӕмдзӕвгитӕ, радзурдтӕ, аргъӕуттӕ. Взмах руки и замер зал в ожидании чуда, Затаив дыхание, ждут Гергиеву пульта. Играй, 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 оркестр, Скрижальной музыкой звеня, Тропами звуков Моцарта и Баха В сказочный мир унося. Дирижер, командир, оркестранты, солдаты, Поезда, самолеты, города и даты. Август, Цхинвал, Беслан и Пальмира. Маэстро с оркестром объездил полмира. Играй, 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 оркестр! Пусть война, жара и зной, ненависть, людскую злобу музыкой ты побеждай. Сабанти газеттӕ алли дӕр рабалц кӕнуй ескумӕ. Уӕрӕсей берӕ рауӕнти адтӕй, фӕууй фӕсарӕнти дӕр. Ӕ рагон бӕллец режиссер исун не сӕнхӕст ӕй, фал кӕмифӕнди ку фӕууй Сабанон, уоми исаразуй сценарий. Уӕхӕн ӕма гъуддаг рауайуй бӕрӕгбони хузи. Ӕхе дӕр ма ин уотӕ исхонунцӕ силгоймаг бӕрӕгбон. Еу хатт фӕсарӕнмӕ цудтӕн. Ма Бельгимӕ, нӕ, Бельгимӕ мӕ кизги хӕццӕ фӕццудтӕн. Фал кумӕдӕр цудтӕн ма мӕ кизги фӕрсунцӕ, ма ке хӕццӕ цӕуй дӕ мадӕ? Ма зӕгъӕ, неке хӕццӕ еунӕгӕй. Ма удта уотӕ мӕй ка гъӕуй? Сахаттирдӕгмӕ, зӕгъгӕ, алливарс, зӕгъгӕ, адӕм ӕрӕмбурд унцӕ. Мӕнӕ фӕстаг хатт ку адтӕн Нальчиги, мӕнӕ нур. Еуӕд уоми уарунтӕ адтӕй, ех уардта, дон нӕ адтӕй, уарун донмӕ тӕстӕ дардта ма уотемӕй амал кодтан. Фал уӕддӕр, зӕгъун, ма хъур-хъур кӕнтӕ, ӕрдзи нихмӕ нӕ бон нечи. Ӕма удта Заргӕ ка кӕнуй, уони рамбурд кӕнинӕ изӕрӕй ма фӕййи испъадианӕ ма хор искодтан. Ма алли изӕр дӕр нӕмӕ концерт адтӕй. Ка ӕмдзӕвгитӕ кастӕй, ка заргӕ кодта, еумӕ фӕззарианӕ ма хече хеу нӕхе баиргъӕфсианӕ. Отдыхая с Казеттой Малиевной 18 дней, это был яркий, красочный фейерверк. Эти 18 дней запомнятся нашими концертами, не нашими, а именно Казетты Малиевны. Человек разносторонний, я говорю, как фейерверк, как салют, от которого радость, когда радуются салюту, и многогранность во всем, ну, просто вот я счастлива и рада, что познакомилась. Вот есть такие люди. Ездим по всей республике. Мы это дело любим. Это у нас, видимо, в крови, потому что, ну, у нее точно в крови, потому что ее вне республики поймать невозможно, и в республике поймать невозможно. Успевает все. Единственное, что я ей уже давно сказала, купи свой самолет, чтобы можно было перемещаться по всей нашей стране. Ну, когда она уезжает, у нас бывает такое затишье, не с кем никуда пойти, потому что мы с ней два таких человека. Вот она мне позвонит, давай пойдем. Сразу встаем и идем. Я ей позвоню, давай пойдем. Сразу встаем и идем. Вот очень компанейский, очень общительный человек. И везде, везде она у нас звезда. Это удивительно чистой души человек, огромного сердца. Я ей благодарна за ее чуткость, за тактичность, за природный талант, которому нигде не обучают. Она удивительно общительный человек. Я благодарна судьбе за то, что она нас свела с Казетой Малиевной в далеком 1977 году. Нас свела моя общая моя близкая родственница и подруга Фатима Титовна Гамаева, которая сейчас в данный момент работает зав. Поликлиникой Моздокской городской поликлиники. На жизненном пути очень часто встречаются разные подъемы, впадины, по которым нужна бывает неравномерная скорость. Вот по этой скорости, по этим подъемам, ухабам Казета Малиевна всегда находит равномерную скорость, чтобы подняться правильно. И этому же советы дает и мне тоже. Берӕ адӕми хӕццӕ фембалдтӕн ӕма фембӕлун. Ӕма сӕ еугурей кой ка кӕндзӕй, фал мӕнӕ Федор Конюхов кай, всемирно известный путешественник. Уӕдта айдагъ путешественник нӕй, фал ма ӕй саугин, уӕдта ма ӕй хузӕгӕнӕг. Ӕма ӕ хӕццӕ фембалдтӕн Ханты-Мансийски. Уоми адтӕй йӕ выставкӕ, ма хъӕбӕр дессаги адӕймагӕй. Уӕдта Мӕскуй Мӕскумӕ хӕстӕг горӕти саразта, ма уоми ковӕндӕнттӕ скодта. Уӕдта уӕхӕн дессаг хабӕрттӕ искӕнидӕ мӕнӕ связки адтӕй хуӕнхти, ма еугурдӕр фесавдӕнцӕ, е ба еунӕгӕй байзадӕй. Ма дан ӕвӕджи мӕ Хуцау гъӕуай кӕнуй, ӕвӕджи дан чими нисан кодта Хуцау, хеуони ӕнхӕст нӕма скодтон. Ку имӕ бацудтӕн, уӕд ин мӕ цӕститӕмӕ никкастӕ, никкастӕ уӕдта уотӕ, ду дӕр дан, зӕгъгӕ, путешествовать кӕнун хъӕбӕр берӕ уарзис. Ма зон ху. Ма удта йӕ расӕ кай, хеуой джиппӕмӕ нивналдта арф, ма си сласта браслет. Ауали ба металлӕй конд Святой Георгий. Ӕма мин мӕ къохбӕл бакодта, мӕ рахес къохбӕл ма загъта, енур байласгӕ дӕр ма кӕнӕ, ахӕццӕ ӕртайун дӕр ӕнгъезуй, ма дан надбӕл ку цӕуай, хеуӕддӕй дӕ къохбӕл искӕндзӕнӕ, зӕгъгӕ. Енур цӕуй ибӕл дууадӕс ӕма ӕртинсӕй анзи, ӕма дӕс анзей размӕ пъалӕнттӕ кӕнуй никкидӕр ма. Уоми дӕр нӕма адтӕн, уой дӕр нӕма скодтон, зӕгъгӕ, ма ин бантӕсӕд. Еуӕхӕн адӕмӕн зӕрдӕ зӕгъуй, башин ӕнтӕсӕд, зӕгъгӕ. Деси ма нӕ бафтудта еу гъуддаг. Уойбӕрцӕ рӕстӕг Иристони нӕ цӕргӕй, газеттӕ куд нӕ исустурзӕрдӕй йӕ мадӕлон ӕвзагбӕл. Фӕстаг рӕстӕг Мӕскуй цӕргӕй хъӕбӕр активонӕй архайуй, цӕмӕй нӕ фидтӕлти ӕвзаг ма феронх кӕнӕн, уобӕл. Мӕскуыйы бирӕ азы кусын ирон сывӕллӕттимӕ ӕмӕ дӕттын сын ирон ӕвзаг. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй пайда кӕнын Козеттӕйы ӕмбырдгондӕй ӕмдзӕвгӕтӕй, уымӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы Козеттӕйы ӕмдзӕвгӕтимӕ кусын. Сывӕллӕттӕ дӕр сӕ тынг бирӕ уарзынц ӕмӕ ӕнӕзивӕгӕй сӕ ахуыр фӕкӕнынц. Козеттӕ у фӕлмӕнзӕрдӕ, хъӕлдзӕг, хӕларзӕрдӕ адӕймаг, у зондджын ӕмӕ куырыхон ирон сылгоймаг. Зындзинады дын дӕ рыст фенцондӕр кӕндзӕн йӕ фӕлмӕн ныхасӕй. Циндзинады та дын дӕ циндзинад ноджы рӕсугъддӕр бакӕндзӕн, йӕ зӕрдӕйы нкъарӕнтӕ дын куы радзура, уӕд. Ӕмӕ уыцы зӕрдӕйы нкъарӕнтӕ та афтӕ афыссы гӕххӕтты гӕбазыл. Йӕ концертмӕ баскозӕйттӕимӕ, юбилеймӕ, чындзӕхсӕвмӕ кӕсыс, ӕмӕ йӕ хызынӕй гӕххӕтты гӕбаз сисдзӕн, ручкӕ ӕмӕ йӕ уӕрджытыл сӕрывӕры мӕ цыдӕртӕ фыссы. Уый фӕстӕ сценӕмӕ куы рацӕуы ӕмӕ алы артисты алы архайӕджы тыххӕй дӕр ныхӕстӕ, уыцы рӕсугъд ныхӕстӕ ӕмдзӕвгӕйы хуызы куы бакӕсы, уӕд адӕмӕн уыцы бӕрӕгбон ноджы рӕсугъддӕр бакӕны. Можно слушать до утра. С юбилеем мы вас поздравляем, в творчестве гореть желаем. А чтобы душою не стареть, пойте вместе до 100 лет. Большой она ярый борец за дигорский язык, чтобы он жил, древний язык осетин, чтобы он жил и процветал. Вот она за это сильно борется. Молодец. И вообще за все, что связано с Осетией, с нашей республикой, она прямо горой стоит. Человек, который ни в чем не может отказать близким и при этом оказывает всем большое внимание. Минкъий адӕмихаттӕн мӕнӕ Хуцау ниххӕлеу кодта ӕнӕгъӕн бӕстӕбӕл, ӕнӕгъӕн дуйнебӕл. Ӕма кӕмидӕриддӕр ан, уоми гъӕуама кӕрӕдзебӕл хуӕцӕн, ма кӕрӕдземӕн ӕнхус кӕнӕн, ма цӕмӕй нӕ ирондзийнадӕ ма фесӕфа, цӕмӕй не гъдау ма фесӕфа, цӕмӕй кӕрӕдземӕн ӕнхусӕн бӕззӕн, цӕмӕй кӕрӕдземӕн нифсӕн бӕззӕн, гье уой туххӕй ба алкӕми дӕр гъӕуй кӕрӕдзебӕл хуӕцун. Газети сувӕллӕнттӕн ниффинста хъӕбӕр дзӕбӕх ӕмдзӕвгитӕ. Берӕнсти дӕргъи англисаг ӕвзаг лӕвардта Мӕскуй паддзахадон университети Ломоносови ном ка хӕссуй, уоми. Уӕдта идард Сибири, Нефтеюганск, зӕгъгӕ, уӕхӕн сахари. Ӕма ци фӕлтӕрддзийнадӕ ӕримбурд кодта, хеуой бундорбӕл ӕрцӕттӕ кодта берӕ дессаги ӕмдзӕвгитӕ, бакодта си дигорон ӕмдзӕвгити англисаг дзурдтӕ дӕр ӕма уруссаг дзурдтӕ дӕр ӕма ӕнцӕ устур дессаг. Ниффинста киунуги бӕрцӕ ӕрмӕг, ӕрцӕттӕ кодта ма рауагъта киунугӕ. Цӕмӕй ӕвзаг иронх ма уа, уой туххӕй ибӕл дзорун гъӕуй. Раздӕр киногутӕ уагътон знакомство с английским стихах. Фал нур ба не взаги сӕфгӕ кӕнуй, ма рӕстӕг ӕрцудӕй ма знакомство с осетинским стихах. Ма уой дӕр мин загътонцӕ Мӕскуй, цӕмӕннӕ уаджи уӕхӕн киногутӕ, уой туххӕй ма махӕн дӕр е пайдайи, цӕмӕй нӕ цӕуӕт, особенно Мӕскуй ка цӕруй, етӕ сӕ цӕуӕт лӕгъуз дзорунцӕ, ӕппундӕр беретӕ нӕ дзорунцӕ иронау, дигоронау. Аргъау в стихах ӕмдзӕвги хузӕн ниффинстон ма сӕ ӕртӕ взагебӕл ӕй сразу дӕр иронау, уруссагау ма англиссагау. Е хъӕбӕр пайда ес сувӕллӕнттӕн. Дом хазар, иначе хаос, а живет в нем мышь и маус. В доме также живет кэт, мышь, когда я ну кафет и так далее. Кадӕр бахуардта къанфеттӕ. Цума ка адтайдӕ ду? Ӕз нӕ адтӕн тикис адтӕй. Тикис къанфет нӕ хуӕруй. Басӕ хуардта е нӕ куй. Къанфеттӕ ма нӕ хъӕртуй. Басӕ хуардтонцӕ миститӕ. Расӕ сурдтонцӕ тикистӕ. Мадта ка адтайдӕ? Дӕхуӕдӕг, дӕ цӕсгомбӕл ӕй бӕрӕг, къанфетти гъӕстӕ дӕ гъостӕ, дӕ билтӕ ӕма дӕ ростӕ. Ӕфсӕрми ба нӕ кӕнис? Нӕ, нӕй сосӕгхуар тикис. Ӕфсӕрми кӕнун дӕ рази, уотӕ нӕбал кӕндзӕнӕн, раздӕр бал дӕ фӕрсдзӕнӕн. Адӕймаг цалинмӕ цӕруй, ӕ къӕхтӕбӕл цалинмӕ лӕууй, уӕдмӕ гъӕуама кӕна ӕзмӕлгӕ. Уӕд зӕронд нӕ кӕндзӕнӕй, уотӕ нимайуй нӕ равдисти хъайтар дӕр. Пенси или приговорный. Алли бон дӕр еу дӕс километри, уӕдта Москвй еуӕхӕн программа есть пенсионертӕн ма пешком по Москве. Ма хе еу фондз-ӕхсӕз километри минкъийдӕр нӕ цӕунцӕ, дууӕ сахаттемӕ гъӕуама хеубӕрцӕ ӕрзелонцӕ ма дессӕгтӕ фӕййинонцӕ. Ма хе е дӕр пайда ӕй. Она хорошая бабушка, многодетная бабушка наша. И всем своим внукам уделяет внимание. И при этом она успевает везде. И на концерты, и с хорошими людьми пообщаться. Козеттӕйӕн ис ӕртӕ чызджы, иунӕг ирон сиахс дӕр ын нӕй, йӕхи цардӕмбал дӕр ирон нӕ уыди. Фӕлӕ йе внуктӕ иууылдӕр сӕхи хонынц ирӕттӕ ӕмӕ фӕдзурынц афтӕ: «Я осетин, я осетинка, у меня же бабушка осетинка». Ӕмӕ уый вӕййы тынг ӕхсызгон хъусын гыццыл сывӕллӕтты дзыхӕй. Дӕ сӕумӕ хуарз, дӕ фӕндаг раст, дӕ бон райдайӕд ӕнӕмаст. Дӕ сӕумӕ хуарз, дӕ фӕндаг раст, дӕ ӕднихъаурӕ хор искаст. Дӕ сӕумӕ хуарз, дӕ фӕндаг раст, дӕ бон райдайӕд ӕнӕмаст. Дӕ сӕумӕ хуарз. Мира, благоденствия ее детям, внукам, правнукам. Я тебе желаю, чтобы твоя неиссякаемая энергия никогда не закончилась, и чтобы ты, у тебя прибавлялось мудрости, желание писать, и чтобы у тебя всегда находилась добрая, хорошая, красивая тема, чтобы она тебя вдохновляла. Я хочу, чтобы наша дружба продолжилась до конца наших дней. И пожелаю здоровья, счастья, всех благ, оставаться такой же красивой, молодой, чистой души человеком. Берӕ кенугутӕ ӕнӕкастӕй ма байзадӕнцӕ, берӕ ӕмдзӕвгитӕ ӕнӕфинстӕй нурма байзадӕнцӕ, нӕма сӕ ниффинстон берӕ ӕмдзӕвгитӕ. Уӕдта мӕ цӕуӕт хатир бакӕнтӕ, мӕ цӕуӕти цӕуӕти хуарздзийнӕдтӕ дӕр ма куд фӕййинон, уотӕ дӕр мӕ фӕндуй. Уӕдта син ӕнхус дӕр куд кӕнон, се рӕзунбӕл, цӕмӕй ӕцӕг адӕм исунцӕ. Нӕ равдисти архайгӕй Казеттӕ бабӕй ӕхе рӕвдзӕ кодта седзӕрти хӕдзари сувӕллӕнтти хӕццӕ фембӕлдмӕ, цӕмӕй син бакӕса ӕ цӕмӕдес ӕмдзӕвгитӕ. Уой фӕсте дӕр ма ӕ зӕрди ес берӕ хуарз гъуддӕгтӕ исаразун, бафтуйӕнтӕ сӕ еугур дӕр ӕ къохи.